Azul. Azul, azul. Ma tellam? Azul. Azul, azul. Yella wi yellan? Azul, azul, azul. Azul. Raḥil Dali, azul, salam, azul fell-am. Wi yellan nniḍen? Ad nehḍer ɣef uqcic deg la société-nneɣ, deg la société kabyle, neɣ timetti s umata, akk d taqbaylit dɣa. Bukaru Samiya, ɛeslama, azul fell-am, ass-a lliɣ, ncallah ad tiliḍ kul ass a Samiya, ncedha-kem. Nebɣa ad nehḍer, nniɣ-d, ɣef uqcic deg tmetti, aqcic deg la société kabyle neɣ di tmetti. Aql-i helkeɣ cwiṭ. Bɣiɣ ad kkseɣ cwiṭ lxiq s live. Aqcic di tmetti-nneɣ, d timetti yessiɛzizen aqcic ugar n teqcict. Isem-is Giovanni Mancini, azul fell-am a Mass, ɛeslama. Nniɣ-d ad nehḍer, ɛeslama-k, nniɣ-d ad nehḍer ɣef uqcic, timetti-nneɣ neɣ la société-nneɣ, timetti yettɛuzzun aqcic. Ma yella tesɛuḍ-d arrac ad k-ḥemmlen, ma yella d taqcict kan ad k-rren di ṭṭerf. Anwa i iḥeqren taqcict, d aqcic neɣ d taqcict, d argaz neɣ d tameṭṭut? Ukrid Dunya, azul fell-am a Mass, ɛeslama Dunya. Donc, anwa i yefkan afus di teqcict? Ay adra d argaz kan, neɣ ula d tameṭṭut tefka afus di tmeṭṭut? Nessen tilawin ticki ara terfed ad tili s tadist neɣ s uɛebbuḍ, ma neẓra belli d taqcict ara d-tesɛu ad tenneɣni. Ay adra d aqcic i irefden imawlan-is. Isem-is Yifiten Yaya. Azul, azul, ɛeslama. D acu tenna Samiya Bukaru? Allah iselmek a tucbiḥt, ɣas ulac-iyi en direct, mi ttwaliɣ-kem, kemm ulac wi izemren ad kem-yerraṭi. Ṣaḥit a Samiya, terniḍ-d sser i live-agi. Tanemmirt a Samiya, ḥuddu ḥunnu fell-am. Donc, nniɣ-d ay adra d argaz plutôt i yesseḥqaren s tmeṭṭut di tmetti-nneɣ, neɣ d tameṭṭut i yefkan afus di tmetti-nneɣ. Timetti taqbaylit nḥemmel mi ara d-tesɛuḍ aqcic, zeɛma ad yerfed isem n yimawlan-is. Ay adra, ay adra, d ṣṣeḥ, d tidet, aqcic ireffed isem n baba-s, nekk ɣur-i taqcict terfed akk baba-s, terfed yemma-s. D wagi d asentel, Yaya. Aqcic deg tmetti taqbaylit, amek tettwali la société neɣ notre société, neɣ la valeur n uqcic deg la société kabyle? Timetti-nneɣ tḥemmel aqcic. Tettɛuzzu aqcic. Tayemmat ma yella lmakla, ad s-tbudd aqcic, ad s-tefk ugar n teqcict neɣ plus que taqcict. Timetti yettmalen, mujtamaɛ dhukuri i s-qqaren s taɛrabt. Ḥemmlen aqcic. Nebɣa ad nẓer ay adra d argaz kan i yesseḥqaren s tmeṭṭut, yessenqas si lqima-s, neɣ ula d tameṭṭut tefka afus deg yiman-is. Llan yexxamen anda tameṭṭut thedder-d tesɛa awal-is, llan yexxamen nniḍen xaṭi, tameṭṭut ur tesɛi aucun droit, ur tesɛi ara akk azref. Pardon, ça coupe, ẓẓayet ciṭuḥ la connexion. Ttarran-as takmamt, ur tezmir ara akk ad d-tefk ṛṛay-is neɣ ad d-tessali awal-is. Tenna-yas Newwara, tecnam akk ɣef zzin-iw, tecnam ɣef lḥerma kesbeɣ, ḥedd ur d-yemmekti lḥeqq-iw, d lmal i ttuneḥsabeɣ. Tura mi d-ldint wallen-iw, yid-wen ad mḥasabeɣ. Tenna-yas tettmektayem taseɛdit siwa di lweqt n leqdic, tameṭṭut telha kan i leqdic, awi-d aɣrum, awi-d wagi, sired-iyi wagi, xdem-iyi-d wihen. Ay adra, tiwelliyin, tawellit, ticki ara teffeɣ weltma-k, neɣ tesɛa leqder deg uxxam akken kan tella zik, tettruḥuḍ ɣur-s, tesbudduḍ-tt, neɣ mi teffeɣ dayen thennaḍ, truḥ weltma-k, dayen. Amek i twalam kenwi? Nekk ttwaliɣ belli timetti-nneɣ tessiɛziz mliḥ les garçons, arrac, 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 arrac. Umbeɛd d nutni akk i yettaǧǧan lwaldin-nsen, ttaǧǧan imawlan-nsen, ttruḥun, neɣ xaṭi, neɣ ḍima. Les commentaires ttɛeṭṭilen bac ad d-awḍen, ur fhimeɣ ara acimi. neɣ xaṭi? Parce que ẓẓayet la connexion, tsellem-iyi-d neɣ heddreɣ weḥd-i? Amek, tsellem-d? Tsellem-iyi-d neɣ xaṭi? Allô, allô. Nsellem, très bien, ṣaḥit a yaya. Donc, fket-iyi-d ṛṛay-nwen, ay adra, d argaz i yesseḥqaren s tmeṭṭut, yesseḥqar yes, yettarra-s ur tesɛi ara akk lqima, teṣleḥ kan i tkuzint d leqdic, neɣ d tameṭṭut i yefkan afus deg yiman-is? Nekk ad d-iniɣ d tameṭṭut yefkan mliḥ afus deg yiman-is, parce que ma tesɛiḍ la personnalité teqwa, ur yezmir ara yiwen, akken s-yenna Martin Luther King, ur yezmir ara yiwen ad d-yali ɣef uzagur-ik ma yella ur tekniḍ ara. Ma yella ur kniɣ ara, ur yezmir ara yiwen ad d-yali ɣef uzagur-iw. Mais ma yella tekniḍ tɛemdeḍ, ad d-alin irkul ɣef uzagur-ik neɣ ɣef weɛrur-ik. Nekk ttwaliɣ d tameṭṭut i yefkan afus di tayeḍ. Limer ad texdem leqder i yiman-is, ad texdem azal, ur yezmir ara akk yiwen ad tt-yeɛfes. Mais ma yella teqqar kan ih, ih, din iban win d-yusan ad tt-yerkeḍ. Neɣ xaṭi? Neɣ ḍeymeɣ? Ayɣer akka ulac les commentaires, ur d-ttawḍen ara? Déconnecté, ẓẓayet ciṭuḥ la connexion. Cukkeɣ ad s-nanef kan ar s leɛqel, ncallah, leǧwayeh n 8:30 ma yella tella la connexion. Ar tufat, ma yebɣa uḥnin, ad tilim, yak. Ncallah ad tilim i wakken ad nesqerdec tamsalt-agi, c'est un sujet très